Hringtu nu le ni hi ka caah cun ka chuah ni bantuk in khin ka ruah, a sunglawi tuk kei ka caah cun. Vawleicung kan hmuh hmasat bikmi hmai a si, a chung chuakmi fa ka si tinak hi zeitik hmanh ah philh awk ṭha lo nu le ni hi tiah keimah nih cun ka pomnak si. Kan nu le khi nichiar te rian har an ṭuan peng, rian an ṭuan pinah inn an lawi, rawl an chum, inn an then. Hi vialte an tuahmi khi a caan ah khin cun kan i lawm ti khin a hlei in thil an tuahmi kan i lawm tinak chim khi kan philh tawn. Le ka hringtu nu ti ah khin a thar in zei kan ti la reminder khi kan nu le kha kan kan appreciate. Kan nu le kan dawtnak kan philh khawh lonak ni zong a si i hringtu nu le sinah bia kan i ruahnak le kan dawtnak kan i dawtnak te kan phunnak ni zong a si tiah ka ruah. Kai lawm tiah tiah cun ka nu le nu le a kan dawtnak kha langhternak caan pakhat dah tikah kai lawm kai nuam. Hringtu kan nu le hna upatnak kan pek hna le an cungah lunglawmhnak kan chim ni khi ni khi bantuk hi a si tiah ka hmuh. Keimah pumpak caah. Hringtu nu le ni ca hin ka tuah khomi zeihmanh um lo, keimah nih bawmh khomi zeihmanh ka nei lo. Pathian sinah bawmh ni ka hal piak hna lai. Ka duh bal lo caah khan atu hi tuah kai timh a si caah khan duhmi cu upatnak hi tampi pe ka duh. Ka si ko. Ka ha khin zeilo khar te khi kan tawh le zeilo kan cam kan cam le kan nu kha kan dawt tuk hi te pawl ka caah na ka cawnpiak mi cung ka lawm ti khin zeilo khar te khi kan siam piak tawn. Cun ka nu le chia caan ah khin laksawng kan cawk piak. Cun ka pa hna nih khin a chia caan khin pangpar piak piak tawn ve. Ka nu caah cun keimah nih tuah khawhmi pakhat ngei lo. Ka u le ka nau nih thil an tuah tuan kai leng tawn le tuzan hi pakhat khat tuah ka duh ka den ka cawk piak la ka ti le a tlai pah cang ka ti tak lo te na. Nu le ni ah hin ka nu caah tuah khomi zeihmanh cu um lo nain ka tuah bikmi cu ka nu a nih upa saunak ding caah le a ngandamnak ding caah thlacam hi si ko. Zan char pumhnak a ka neipi, thlacamnak a ka neipi. Ne ne khi na nu na lo tu kan ti peng zeizong vialte ah khin le mi khi an kan ti ah khin ngai nal ngai te sin nu cu mi cungah khin dawtnak a nei, a thinlung khi a thiang, upa deuh te khin a bia cu tam tawn na te khin minung khi aho an si khua, zeitluk in sual an si, zeitluk in ṭha an si zong khin dawtnak lungthin neih khawhmi mi cun mi cung i bawmhnak lungthin neihmi khi mi khi tampi khi ka upat le amah thawng ah zong mi cungah khin a hlei tikah cu bawmhnak lungthin khi ngei tiah ka ruah. Khan ca i hin a zumhtlak tein a nung. Makhan dawtnak thinlung a nei. Mi zohchun awk tlak sin tin ko. Mi cungah dawtnak a nei bangin le nun ziaza ṭha a nei bantukin nei kho ve ding. Cun mi cungah zaangfahnak a nei bantukin zaangfahnak nei kho ve ding law Pathian lei aa pe bantukin Pathian lei i pe kho ve ding law ti hi i lak ka duhmi a si. A fale cung le a chungkhar caah khi zungzal in a kan dawtnak khi dong cun a kan dawtnak unconditional love an ti mirang nih le thiam lo ma kha khi a dawtnak a langhter ning le a fale ca cun a kan ruah ning zei sualnak kan tuah poah a ṭha lei a kan hmuh ning te pawl kha a ṭha cem tiah hmuh. Ka nu mi lungthin ṭhawng bak si lam ah he ka duhmi si lungthin hi zei bantuk minung sinak in thil tampi hawi hawi si lo si man ah hmanh ah zeitik hmanh ah khin lungthin khi a lungthin tla bal lo a lungthin ṭhawng peng mah he zohchun awk tlak te kan hmuhmi si. Nunnak tawn caan siseh ngaihchiatnak caan zong. Lo kan kal caan te pawl ah hin ka fa hi a re thei lai ti phang in amah hi ṭuan thazaang ai hne khun. Thla an cam piak thawng in atu tiang tam lawng tam lawng te kan dam khawh i kan i lawm. Mah ka kha ka philh kho lo cemmi. Kan ngakchia tein a kan dawt ning le a fale caah ka fale zeitin dah an ṭhat khawh lai tiin rethei phun zakip aa laknak le a nuk thlum i rak kan cawmmi kha ka nun chung zeitik hmanh ka philh kho lai lo tiah ka ruahmi si. Lunglen cemmi cu angkerang te si. Angkerang te kai hru ko he cu ka pha nai rem tuk e a ti ton te si angkerang te hi si. Ka nu duh cemmi cu zeilo khi si pangpar. Ka nu nih a duh cemmi cu a fale hi hawi bantuk in hawi bantuk in ṭha ve hna seh tiah kan duh. Ka nu nih a duh cemmi maw a fale nih inn kan thianh ah inn thiang te ngai nuam cem lo dah ka ti. Dum tuah. Ngai ka nu, kan duh tuk, kan dawt tuk, na fa nih zungzal in kan philh kho lo. Ka nu, na hrin na hrinmi na fa atu tiang hin nangmah thangchiat lonak le nangmah thangchiat dingin le nangmah mithmai chia dingin ka nung bal lai lo. Zeicah kan upatnak le kan dawtnak hi na ka dawtnak na ka hrinnak man hi keimah tu nih ṭhatnak lei in kai zuam peng lai. Nangmah min chiatu ding si le nangmah mi zoh zohchuk ding si ding ka um bal lo ti hi ka Caan mi cu tampi sinain hi video ca sin ka nu kan dawt tuk ti lawng chim lai. Ka nu kan dawt, ka nu ka lawm. Oh. Ka nu kai lawm. Kai lawm. Atu tiang na ka zohkhenhnak thawngin atu minung atu tiang na sinak na cungah lungmah tampi ka ngei. Ka nu Pathian nih nun saunak in pe selaw damnak in pe ko seh ti biacak duhmi cu a si. Ka nu thla thla na ka campiakmi cungah kaa lawm. Keimah caah rawl thaw tein pawkhim tein na ka chiahpiak. Vawleicung cu kan umnak hmun dangdang cio kan um tikah hmunkhat te lo tawk um khomi zong an um a dang hmun dang cio zong an um um tikah kan nu hmun dang ah um ṭi um ummi kan kan ummi kan si lo tikah Pathian nih lamhruai selaw a umnak ah ngandamnak rak pe selaw saunak zong rak pe ko seh caah ka duh si. Ngandam in zuam kan in dawt ngaih kan in chiattermi kan ngaihthiam hi hmailei ah fanu zohchunh awknak ding kan zuam lai. I love you. Chang kho ding si lo. Nunnak ton caan siseh ngaihchiatnak caan zong zei caan poah ah a ka hnemtu zungzal. Nikhat hnu nikhat na dawtnak hi a fek chin lengmang kan u. Kan nu Pathian nih thluachuah tampi in pe hram ko seh. Na dawtnak hi thuk tuk, zeihmanh nih aa hrawk kho ding a si lo kan Caan dong tiang na dawtnak hi ka philh.